twese turangana ntabyo kuvuga ngo ni hariho iby'abakobwa n'abahungu uzonga mu mutwe wowe ukimubona wamubonye nk'umufasha cyangwa wavuze ati uyu mukobwa turashaka kubyaga bigakunda nzi ko ndasuba kugikwirira avance gusa nivyo niho urya avance nivyo yego kandi hari abahara bagusuzugura bivanye n'ukuntu waremwe wavyakira gute canke ntivyashika amapoto narayariye akwiye nyine numva yuko ari umuntu ari ku murongo sana tugende gahoro mugenzi wanje ico gihe ntiwari single wari ufise undi muntu uriya muhungu waciye umusigurira gute nta kintu na kimwe namubwiye waramuhevye gusa nabaheba umuhebe ahubwo burya ngiye kuramutsa ubu niho yaca mutuma ko ti burya rero ingurabe nagutwaye umugore cyo nuko nyene umeze none ganiva uri umwana mubi hariho akantu ugwamwo gaca biba akajembegeti ukiyumvira none nsare ndire nkome induru ngire nivyo ndiko ndiyumvira aramare sindabitahura ukuntu wotwara umukopine w'umubesto wawe w'umuyehami wawe niki ntaragukorera kuva dukundanye sheri asha ukivuge hakujanye ikintu ca mbere tuzoba twambaye ibisage wewe na wewe n'umwana zoza nkuzaniye surprise icyo utarabona mu buzima icyo utarakorerwa n'uyundi icyo utanakorerwa n'uyundi nipo nshingira chef do puri atari jenzo umuvyara Bonjour. Hi everybody. No musi turi kuwa mbere. Nizera ko weekend yanyu yagenze neza. Nitwozi irakoze uyu munsi agatumvirize MyJ nk'ibisanzwe murabitse ko kuwa mbere ari cyo kiganiro gisohoka iyo twagiriye ibakwe ryo kuronka intahe z'abantu zitandukanye. Uyu munsi sindi muri studio. Nabazi ko menshi menyere ko ndayikorera muri studio ariko uyu munsi nifuje kwideplace agira ngo batumire banje ndabasanga aho bari. Maze kumenya impamvu nabasanze aho bari. Uyu munsi tugira twigire ku nkuru iryoshe cyane. Nkunda cyane. Y'umugabo yitwa Nipo Simple na madame wiwe Samia. Murabizi ko baherutse gukora ubukwe mu minsi heze abantu babonye amafoto yabo canke babonye abiganiro byabo vya mbere barabaye gose. Nibatse ko batangajwe n'inkuru yabo. Ariko uyu munsi nifuje kubasanga muhira menye mood zabigenda zazimaze muhira ama vibe yabo eske Nipo Simple arakora udukorwa two muhira mbega mudamu we ko mubizi ko vuba cyane yibaruka yibungenze eske Nipo nakujya kuntu ameze kujya kuntu Imana yamuremye aramufasha umudamu wiwe nivyo tugira tumenya. Uyu munsi ndi muhiri wiwe bien sûr yampaye karibu sinje kumuvumbura arabizi ko ngiranze hama bashoje kutuyagira ku nkuru yabo inkuru yabo iraryoshye cyane nukuri iraza kwigisha abantu benje nibaza ko ndi mu bantu bashoje kuryoherwa gose n'inkuru yawo ndayiravye kera ku mateleviziyo yandi namwe ukabutarayumva ntuze kuja kure uze kuyiraba hama twigire hamwe tugererwe hamwe hari abantu bashaka kuba barabaye desu n'ubuzima canke barabaye desu n'urukundo bumvise abandi bantu vyakunze canke vyakunze bakumva ati niburi ya muntu vyarakunze nanje ndashaka gukunda sivyo none Nipo ni muze murabesha reka arakora udukorwa Nipo ndakwemera bite akabizi ngamubonye Nipo nguyu Nipo ni sawa none ndakubaza urakubura ahubwo have ntitugutumurire niyo nzobe yawe ntigende kuko nange mane negere banzuheze tuganire Samia arihe yari ngaho onya ari ndakanda murondera mana we ndagufashe basi reka ndagufashe mugenzi
reka ndagufashe tunyarutse kugira ngo dukore ikiganiro n'ingoga butarira waruzi rero ibyo bintu rero sivyo reka ndagufashe katira kana biseriye biseriye bwabo yabwo gera sindagutumuriye abanyamuji bamuzi n'akazi ko wamaye ntayishure aha ndagufashe mwabigenze ngaha gutya we nubona ko ari byo baba batetse ibindi baba batonoye ibindi baba bariye mumbere mikrofone n'umunsi urifatira mikrofone none ariko nibi byose byari birimo bya mikrofone ntubona ko ubuje kunebwesha umuntu nyine je nanzi ko abantu b'inzobe nkamwe bwe mutagira mudakubura kango kara kazi k'abakobwa nyene wowe kageze ku kabaye kiwayo gute twese turangana ntabyo kuvuga ngo ni hariho iby'abakobwa n'abahungu uzungu mu mutwe nawe ushaka cyo ndira ahantu nabi ibyo wabikuye uri muganga se oh yareka we ko kiri umukobwa ibyo uba wabikuye wabibonye abana babiri wavyaye mu nda kahoro kari bumbwira ikikugenza okay sabi hangu yusami sabi yameje kuburira urugo ndagufasha ndagufasha sami yangu usami ameze neza nipo shaba ariko aragukura nawe wibereye kuri WhatsApp yewe turumvikana byumva kumwe muvyumva kumwe baratese je rero nje tuyage turondera ahantu twicara tube pose nipo yambara agapira hamwe dutere story karibu cyane reka turaba ahantu ntaco haza kubona neza hama dutere story sivyo gasami waza kubishobora ameze neza ngara kubitana imingeri narayimenya narayiriye shaho ntaco yobikingira nta kintu na kimwe atikorera nipo ndagufasha share ngaha niba kandi mu kiganiro nibaza ko mwayibonye ko n'umunsi twicaye hama MyJ n'uyu munsi ni mode à la maison mode muhira ntituri muri studio tugira tuyage nk'umuryango nababwiye ko n'umunsi watumire banje niyo ngabire sorry gat Gabriel ndandaritoye abatumire banje b'uyu munsi ni abageni bashasha aba jeune marié ni Posimpo na madame we Samia ariko amazina yiwe ya vrai ni Niyongabire Eric ni Posimpo hamana ntaco nayigize Samia aka madame Nipo mumeze neza Nipo tumeze neza urakomeye Samia umerewe gute cyane egeza ka microphone kandi ndabizi ko urusha ndabizi ko ni ndabizi ngene ko bitaba vyorosha mugabo ndabizi nipo narahaciye mwaganiriye nane baza ko erega nahayo bigiti ntabigiti ngo abikuwe wenyene tuba tubihuje bimwe bimwe oya navyuzi ibintu utarabwirwa uko no gutoboza gatugwa ntaco nyibwirire Samia umerewe gute ameze neza cyane yego je nshaka ko tuganira ribaza ko ikiganiro ni ikiganiro c'intahe mbwira mu dushingire intahe yanyu hari abantu uyu munsi banka urukundo hari abantu uyu munsi bari desu n'ubuzima hari abantu kubera ko ukuntu bakuze ukuntu babayeho
bovumenga nta vyizera vy'ubuzima bihari uyu munsi nibaza ko inkuru yawe antuka uramaze kuronka intaye nyinshi z'abantu bivanye n'ibiganiro maze gukora bivanye n'ukuntu waremwe abantu barabibona ariko ukuntu umeze nibaza ko abantu bamuzi nipo ahantu hose amarika aratwenga amarika aratanga morale amarika aratanga show ntigera yemera ko uko Imana amuremye bishobora gutuma aba hataryohewe uyu munsi Imana yamuhezageje umugore mwiza Sami shaka rero twiganirire uyu munsi kugira ngo mushobore gutera intege abandi shaka mugabo inkuru yawe y'ubuzima sinza kwijamwo cyane ariko gato kugira ngo abantu banze batumenye banza kutwibwira wakuze muza umeze gute ni ku makote yose kora ko abantu kugira bakundane hari ukuntu baharatubwira ngo bivana n'ukuntu uyu muntu yakuze kugira huze n'uyu muntu mwese maze kutubwira tubwije nakuze meze gutya naje nakuze meze gutya tuje kuja rero ku nkuru y'urukundo rwanyu vya vrai kaduhere kuri les femmes d'abord kaduhere kuri Sami ndabizi ko wowe uri sharp cyane mugo uyu munsi ndamugora Sami gose ndamugora cyane Sami yamperi wawe mugo urabe ntuhotera igitsina oh yes andi njo mfise icanje naco cyane si cyo mfise Sami twibwirire wakuriye hehe wakuze mu muryango meze gute wakuze uri umwana ameze gute jewe nakuriye igitega ibugendana egeza ka microphone ndakuriye igitega ibugendana ndakuriye mu muryango ubayabaye nyene hama rero jewe nakuze ndi umwana ntavuga no biraboneka wivugira make nakuze ndi umwana ntavuga cyane kuko no muhera hashobora kuza abantu abo bantu bakagenda bataha atajugi wanje batageze baryumva wari ukaze oya si cyane yarandindiriye kugira vuba yesha no kuri nawe bavugira ku mahanga yose hama rero maze gukura ngeze mu mwaka w'icenda ndamanuka ino nza kubigihango ka grand frère ndabayo hanyuma dateba ndavayo ncaza kuba mu Maramvya maze kuba mu Maramvya rero niho twahura n'uyu mushinga ntahe wanje namusanze ahantu yarari yicaye kuri pharmacy ngiye gutoraho imiti isanga nawe nihari maze tuca turamenyana asaba kanimero ka telefone telefone ndamubwira ati bugaje nta telefone fise ariko rero yari yabonye yuko nahaye uwo muntu ganga ayishire ku muriro kandi rero uwo muganga nawe yari umushere wanje nipo kubise kuntu ku muganga ariko rero uwo ntavyo yarazi nawe namubwiye ati burya jewe nta telefone fise burya nayo wamuhaye gushire ku muriro tekagi guma yizimya gopfa ngo basi ngo mpaye umubanyi jewe nta telefone y'umubanyi fise noguha tibasi pfa kumpa ako kiwawe jewe nzogerageza nawe kaguma kizimya ariko rero ahonye yasaba inimero uwo mushere wanje siho yarari yaramutumye ahantu urumva yaravuye muri toilette acavuga ati vuga rero bahamagana manager agatambara ndagataye kandi ndagatwaye hariya muri toilette mbuye agenda ndabire uwo muganga acaragenda arakaraba amubwira ati ndakabuze amaze kumubwira ko akabuze acaragaruka acayongera amubwira ati subirayo neza urabe niyo kare aho rero yariko arasaba izo nimero za telefone ashubwenge ubundi niho rero yagenda acarakazana amaze kukazana arakamuha acavuga ati jewe ndagiye tuca dusigana na wa muganga ubu yagiye burya rero shitse muhera ntiwibaze ngo yaciye andondera oya yandondera yaheze imisi 3 nayo yandondera kuri telefone aca arambwira ati wamenye none toya ntabwo nakumenye naho rero yaca nyidondora okay ntaco reka tuzogaruka ku nkuru y'urukundo rwanyu mu kanya shaka gatoya nipo nabanza tubwire ukuntu yakuze wakuriye he na wewe wakuze mu muryango umeze gute wakuze uri umwana ameze gute nibaza iwowe ni byinshi mugabo uragerageza ntaco ku briefing sivyo kugira tubane tukumenye tumenye niyo source y'umunezero wawe ahantu iva okay
yasha mvuge nk'abasore mvuge nk'abapapa mvuge mvuge gute ego uracari umusore uracari ubu rero ugomotera agateka iyi niwe wayinyambitse oya uracari muto byashatse kuvuga reka mvuge nk'abapapa kuko niyo ndiko ndaje sawa nitwa Niyongabire Eric alias nipo sempre inkoho y'imistari baby navuka Ingozi komine Busiga zone Imparamirundi na neza ku mpera y'u Burundi ku mupaka w'u Rwanda n'u Burundi navukiye mu muryango ntiwari wifise wari umuryango ubayabaye ariko uvuga ko wari wifise kubera baranankujije atarerero naho ko mubona ameze nk'uko unya atarerero nari nagiyemo niko rero ku imyaka igenda iregera haruguru niko challenge z'ubuzima zigenda ziraba niko nakuze ndatembera ndava Ingozi ndafata dunyuri ndamanuka Bujumbura ta numwe nziyo tani karashika kure dunyuri niki dunyuri nujya muntu abagiye ku rugendo ata amafaranga afise yahura n'imodokari agaca afata hari inyuma kenena kwikinga mugabo kwikinga ku modokari ukaduga kujya kubaja kuburira kuri ku MyJ yego wayurira ko guteganira none si dunyuri nyene naco byumva hama nuko ubuzima bwanje bwagiye buragenda maze gushika Bujumbura mbona za nduganza nkaduga mu nyuma rero niho Imana yancanira iranshikana iravuga ati genda ubumare basi kabiri i Bujumbura ndahamara igihe kitari gito niho rero guca mwabonye yuko nahise ndahakura umufasha urumva rero sinobabwira ngo jewe ngo ubu ndamugaye kubera ibihimba ntari mfise ntarose ubunyuzuza burya abantu bava ngo uyo ufise ngo umugabo atararonka umufasha wiwe ngo ntabari igipande sasa rero urumva sinkira igipande naruzuye yaryose cyane ariko nshaka tubanze tubwire ubuzima bwawe bw'imbere y'uko uronka igipande kindi uronka umufasha wari ufise ubuzima bumeze gute urumva abantu barabona ko wagendana ubumuga hari ibintu bimwe bigorana turavyumva neza ko wari umuntu uteka imitwe kuva kera uteka imitwe ko arondera ubuzima mugabo wabikora mu buhe buryo bikora gute ukuntu nabikora jewe nari umworozi w'ipanya imbeba z'ikizungu n'isihiri ivuga ikirundi je rero nkongera mwiyera gikawa nkaza ndagenda gutorora zijya kawa bamuye zigaca zikoroka basize hama nkaca ndazisya rero nkazishora canke hajya mwiyera gibiharage naragenda gutoroza bijya biba byasigaye mu murima aho baranduye hanyuma nkavyegeranya bijya basizeyo hama nkabihura hama nkabishora hama nkaronka amafaranga nkaca nja kugura akabenzi nkifungurira murumva rero yuko ubuzima bwari bugoye cyane ariko ahandi nagirageza kubamo naho bwari bugoye cyane ntavyo wapfa kumenya ko bugoye cyane ni kuvuga yuko mama yaragwanye intambara idasanzwe yaremeye ararigata ikiboze ni naco gituma numubona yuko ngeze aha mubona ngeze yego warazwe n'umuvyeyi umwe kubera papa ntiyatahuye ngo yakire ubumuga navukanye yego yabaye muri abavyeyi bavuga ati jewe sinshaka kuvyara umwana ameze gutyo onye ntibibaho umugabo urafise abandi bumvukana ndafise abandi tuvukana bobo yarabemera ntituvukana kuri we oya kubera urumva bandurutse bavana na mama burundu ni uri imfura mugabo jewe ndi imfura kuri bo yego Imana yarabikunze mugabo birakunda uyu munsi uracari muzima yego ubu rero numvuga ngashaka gusima mbwa reka gato tubane tuje kuri ukuntu mwahuye na Samia yabicishije ko genze gute yavuze ko wamubonye umusobanurira mugabo wowe ukimubona wamubonye nk'umufasha canke wavuze ati umukobwa turashaka kubyaga bigakunda nzi ko ndoso kugikwirira avance gusa nivyo niho urya avance nivyo yego Jago ndakubwira ndakwemera je nari nzi nyene ko nironkeye akademu nyene ko kwirira avance ubona ko nari nicaye ku mugenzi wanje twari dukundanye
hafi umwaka uwo mujama wa tugendana aho yabari yarafise akamoto kajo kuki twaba turi kumwe abantu mbere bavuga ko tuvukana kandi yari umugenzi gusa urumva rero ca mbona idemurije kumuraba banzura indire gato wa muganga niwe yari umugenzi wawe pamfe muracara abagenzi sana wamutwaye umugore yego bandanye nkurira ryose cyane urumva rero cembona umudemaje nibaza ati none ko umudemu nyene ko ari kwa muganga aje kwivuza nk'abandi bose kumbe simenye ari umuntu kazi wiwe ibaze nanje rero cansimbira ku idemu ndaridraga ibaze mana urumva ndaridraga ndarisaba kanimero amakanimero kararima kanimero karimpaye idemu nyene nyuma y'imisi 3 niho namurondera biyagora bica biba bikurikirana nkuko urabona ko twageze no ku ntambwe ishimishije ya avance yandurutse iheramwo ntiyaba ikibaye ahubwo hari avance byaherereyemo zarajya ari we yatanze ahubwo reka ndakubaza ikibazo nibaza ko abantu benshi kuba baribaza bumvise bumva ko nipo yarajya avance abademu ico gihe hari yavuze ko mwari ku gihange mwaba wabahe ico gihe nagira iki ahantu waba ico gihe muhurana na Samia naba mu buyenzi yego okay umva nyene ko wari Bujumbura nari Bujumbura uri kuradraga abakobwa bakubwira iki eske ntihari haba abahara bagusuzugura bivanye n'ukuntu waremwe wavyakira gute canke ntivyashika amapoto narayariye akwiye ariko hari n'abandi batantera amapoto hariho n'ubundi yankundira mu mutima wiwe ntabigaragaze kubera bivanye n'ukuntu meze ati nipo je ndamukunda mugabo kujya kuntu ameze bontwenga hariho n'abandi bavuga ati baratuma banyica muhira mugabo nipo dukundana napa umva rero Imana rero hari icyo ibokuntu iba yarabitumbereje ugaca usanga rero Samia niwe yaraje kwiganza urabona rero ko reka nibarize ikibazo kindi Samia yatubwiye ko yakoze umwana yitonda mwana atavuga amajambo menshi kandi abantu nk'abo ukuntu ndabazi abantu batavuga iyo uje kubavugisha ibintu vyinshi mira nk'abamenye gukora batera stress agomba umenga uyu muntu ntiyogenda kandi ndiko vuga kera uwo musi uza kumusaba kanimero Samia uyo musi aja kugusaba kanimero bakuba waruje kwirabira umusheri wawe nibaza ko mu bantu wakarikira nipo ntiyararimwo ko bwa ngo urikura muraba ngo murabe ngo mukunde umva warufisa n'undi muntu mukundana ariko arakuvugisha warumva umerewe gute Kora ntutubesha ari gihumura kuvugisha ufise umusheri mukumenga biriko birapasa biko hari ama connection karaza nikindi gihe umenga ati mva imbere wa muntu wemva imbere uzobukoze bari bimeze gute jewe twiko turayaga narumva ngene yuko ndyohewe uwo musi ngena kuvugisha ubwa mbere uwo musi amvugisha ubwa mbere ahubwo nasigaye ndamwigaho ndavuga ati none yegeza ka microphone ndavuga ati none ujya muntu yasavye nimero ameze kurya bizohera burya mu nyuma niho amaze nyene kundondera nyene numva yuko ari umuntu ari ku murongo Samia tugende gahoro mugenzi wanje ico gihe ntiwari single wari ufise ubundi muntu uriya muhungu waciye umusigurira gute burya nta kintu na kimwe namubwiye waramuhevye gusa nabaheba umuhebe ahubwo burya ngiye kuramutsa ubu niho yaca mutuma ko ti burya rero ingurabe nagutwaye umugore cyo nuko nyene umeze none ganiva uri umwana mubi hama niho yaza rero asanga turi kumwe burya yaratangaye kuko yavuga ato uko ndi kwakwiyemera kwiwawe turi kurambesha burya rero niho yaca asanga ndi muheri wiwe yaratangaye nyene vuga ati gira yaciye avuga ati nta kundi ntiyagukunda ntiyababaye ntiyabigize intambara zose ndamwunganiye hariho akantu ugwamwo gaca biba akajembegeti ukiyumvira none nsare ndire nkome induru nyine nivyo ndiko ndiyumvira aramare sindabitahura ukuntu wotwara umukopine w'umubesto wawe w'umuyehami wawe akayifata nk'ibisanzwe kuncamake uyu unya ntiyarazi ko nanje nawe ari umugenzi wanje
ntiharabizi ko umusheri wari umugenzi wawe. Mugabo namudraga yambwiye ati jewe ndafise umusheri ujya muganga noza nkamubwira ati nguraza none kwasukunda mutsa gusa bisanzwe tamwe noza yo hava ambona ntamubwiye rero konje hiyo ta programme dufitanye vyo bibindi niho rero namubwira ati ntavyo azomenya basi uraza na tukutuku ati nta kibazo nihakuza rero cyane numva ati none iki kifasa cyo baconganisha waje nahiga beef yabo hagati yabo arabizi mugo umugenzi wawe akatagira abidakuruje ngam kiganiro nizere ko iyo beef ko warayipanze umugenzi wabizi atagira ibonene ngam kiganiro oya arabizi reka kubera ni nabaye nabaye mu telefone tubiriza rero bahora kubwira ngo urumva ngo tini paradraga ngo namantu zenya ngo ati ni inkuru zanyu tinabyo ngira ngo ndabikwereke no musi ndagukinira film rero namukiniye yabonye ndamubwira ati ngo rabe rero wa mugore wawe genda mufise c'est vrai acarugara aho yarakorera aca hari kuri nef naje mba kuri set acaraza kuraba ko inkora iri yimva aca sanga rero inkuru niyimva acagwa mu kantu urumva rero ubonya imistari nari ndosaho ndayihera ico gihe bari kumwe na Samia nego Samia vyakiriye gute guhura n'umusheri wawe mwe haramukundana n'umusheri mushaka ndiko ndibira ivyo bintu biramutse bimbayeko mushani ihamba uwo musi nye zagenze gute gazamia warumeze gute cyangwa umuntu wihama horo bwati amva mushake mugwana birabara ico gihe nyene nanje narakangutse mbonye yugoro yashitse kuko bari bamenyeranye urumva muhiri wiwe yashika yugora nkiwiwe rero nanje narakangutse mbonye yinjiye ndaburanye niyo nyikira ndavuga ati nta kundi none ko ndafashwe ndafata ubuseriye niko mpano babivuga okay mwafatanye mwatanga urukundo rwanyu byari urugendo rwo kuvuga ati bure tugadukundana biri sérieux byari ama idea yo kuvuga ati nakadamu ngira wifungurire byavuyemwo wabonye nyene ko umuntu mugira mupatana urugendo rwo gukundana biri sérieux hari byari rodisizo ku 2021 2022 2021 imyaka ibiri giri here yego shaka kubaza Samia ikintu wabonye kuri Nipo Simple wakunze kurusha abandi mwagananye bwa mbere kumva ubu ni warisigara umushinga ntaye wawe niwe mwubatse kuva mukundana wacivuga ati abandi bose ku ruhande ngira fatana urugendo n'uyu umwe wamukundiye iki namukunze ukuntu egeza microphone ukuntu yene yitanga cyane ngize nk'ikibazo nkamubwira ati burya Jeffis ikibazo burya yarabura amahoro cyane ho ntenze nkamubwira ko ngwaye ngira hako kuraraza ijoro kundaba wow rero ndavuga ati burya rero umuntu anyitaho nkuko abandi naho nababwira ko ngwaye ntabona yuko ntaco bizokira mvuga ati burya rero abandi bose ndabahevye barampenda ndabona nta rukundo bari bafite urukundo urabona yuko ubunya dusigaye tubana neza kira umuvyarire n'umwana oya wabibonye Nipo nawe nyishisha kibazo nyene amayide yo kuvuga ati uyu mwana nuwongira nyene ni past time ni zaho nk'abandi bose yakuvuyemo kubera iki wabonye ko Samia ari umukobwa atandukanye n'abandi wumva wo nashira mu rugo ho wavuze ngo hari abantu igito gitangura ikiganiro ngo hari abantu bankurukundo novuga yuko sinzi ngira wabivuze kubera ukuntu buwe uvyumva mugo sinumvira ko hari umuntu yo kwa nkurukundo barahari babaye déçu ushaka kuba yaragiye muri couple akizera umuntu cyane umwe bakaba avuga ati ibintu rero nivyo urofu sindasura kubijamo hajya rero ndakubwire hajya urizera umuntu ukizera ko umuntu kumva ati jewe uyu niwe twojana mugabo hajya hari ikintu Imana iba yarateguye mu kirundo ebana iwabona ko batagize kabisa babigwanye harakubitwa aragira gutaravuga ni nipo aca mu bikuntu bikomeye cyane mugo siwe twabanye umva hari igihe rero
utaba uragiramo ntagire uzota umunwa ngo usanga ariko aravuga ngo urukundo ntirubaho ngo urukundo ngo barebe ukuntu ababikritika ukundi bakabihinyanyura uko bavyumvira mwebwe histoire yanyu irerekana ko urukundo rubaho urukundo rurahari kandi rwa vrai kandi urukundo rudasaba amafaranga rudasaba imodoka rudasaba uburebure rudasaba ubugufi rudasaba uko umuntu aba ateye uko ariko kose urukundo rero nyago ruriho icatumye je mvuga ati Samia nuyu nyene tugomba gukomezanya urugendo nabonye numvise sije namucaguye n'umutima wanje wamucaguye n'amaraso yahuye yumva yiseremyemwo kuko yaba ari vyari ibitekerezo vyanje mu bitekerezo vyanje jo hari nko kugira iki yes umugabo rero kubera amaraso ariyo yakonegisanye nayiwe yayanje agakonekitana nayiwe nta buhinga nari mfize bwo kuvuga ngo urumva ngo nta urumva nari nkibayemo narindi nyene mu kuvuga ati n'uyu nyene kandi nsasanga ni wa murundi kazi nyene yumva ati jewe nkeneye ubuntu twokomezanya urukundo rwacu tukagirana no mu zabukuru nanje nkavuga ati nanje rero umutima wanje nuwo wari wipfuza basi turibanira ego hagati yanyu babiri ninde yavuze ivyo kubana imbere y'uwundi yasavye ko yibana n'uwundi imbere y'uwundi yabishatse canke imbere y'uwundi twe twabanye tugikundana mugitangura couple yanyu twe tugitangura couple twari mwaciye mubana aka kantu niko Samia igihe uhurana nipo wari wumva uri prête kubaka canke wari ukiri muri dukundane mugabo ibintu vyo kubaka no kuja gusinya ni hanyuma canke urumva ko uri ready kubaka je narumva muri jewe yuko bindimo ko hageze shaka rero gato utubwire mugitanga gukundana famille yawe vyagenze gute esko ntibagwanyije nko bagwanyije uyu mu ex wa nipo canke wewe wanyu barabitavuga ati nimba wamutoye umutima wa nimba ari wowe watoye ni wowe ni mugenda mwibanire burya no muri famille bagiye kumenya bateba yuko tubana warabinyegeje eka sinabinyegeje gusa kubera bari ruguru je nanje nabino urumva ntivyari vyo regeza mikro baze kukumva urumva sinaciye ishoka ndabibabwira yewe narabanje dahora ariko gusa bari bamuzi kuko bari bamubonye hariho mu vyaranje aba mu Nyakabiga ico gihe yagira mariage rero tuca turajanayo n'uyu niho bamubona barabizi ko mukundana bari ico gihe ntavyo bari bazi ko ari umugenzi wawe gusa bari bazi ko ari umugenzi wanje hama rero mu nyuma bazabona bazabumva turabana bavyakiriye gute ko mu Burundi si ikintu coroshe kubana n'umuhungu mutaragira mariage imiryango surtout ari giye kuremera wacikiye bla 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 wo muhungu meze gutya we nivyakubaye rega twari tubana mu rukundo ivyo babuze kwinyaga ibitahu ivyo bivuze ko imiryango utara ku maboko mu baranga gukora urukundo avyitahura zagenze gute muri famille ntabwo vyigeze bitera ingwane na gatonya nipo wowe umuryango wakiriye gute inkuru yuko warose umuntu mu bihuza neza navuga yuko umuntu wa yambere yagehewe ni mama wanje no baracafise agahimbari wow keza cyane arashima Imana kuba uri umwana wiwe yego cyane yavuga ati jewe Imana ishimwe ko wa mwana wanje bavuga ngo ni gihume bavuga ni gisigo bavuga ni ikintu kintazi Imana ishimwe yuko angejeje kuco narindindiriye kuzobona abaye Imana ishimwe ko mbonye umwana wanje icari nabonye naho no genda no munsi umwana wanje yoba kwibeshaho ti mwana wanje ndamusize afise urugo habarizwa ati ndumva yuko rero Imana ariyo gushikengurukira cyane ubona umuntu wa mbere yakengurutse gose n'abandi rero bo muri famille barakengurutse kumva nanje ngiye kugira urugo ngiye kwitwa serugo wari wiketse iki kandi wewe je nihorera
kandi wewe kandi wewe ufise ijambo utuntu twinshi rigukunze kunywa mu nda niko bavuga. ego Hanyuma rero hariho abantu baba baravuze utujambo tudakenewe bagaca imanza bakavuga urya ntaco azovamwo, urya nta muntu azoronka mukunda, urumva? Kandi ugasanga babivuga kuri bose, kuri Samia no kuri wewe. Abo onye barasubira kuvuga mu nyuma canke nimba baravuze niki wabwira uyu muntu? Ari hantu ugera ukavuga amajambo Imana nayo igaca ikubwira ati tetwa. Urumva? Novuga yuko ni benshi bari muri kisikisi. Bijya nibi. Ni benshi batarasobanukirwa. Ni benshi bakibona dote, bagiye baravuga amajambo menshi, kibiki, azomushobora, azobigenza gute, bazobana, ni vy'umukobwa kurikiye, ni vyiki. Nama nababwiye. Nta kintu mfise. Yo usivye umutima w'urukundo gusa. Nta kindi. Mwe nimba wumva rero ko we bagukurikiye kubera ibintu ufise, wewe numa nta rukundo uzi ko rubaho. Nturogofe ku Mana itekeranira. Nababwira rero yuko umwongereza navuze ngo wayitende si wo Mana nibarindire ndababitsa ari umunsi nzobasoba ku mutwe. Yo hari utuntu babikiye. Ari utuntu ndababikiye. Oya urabihoza. Abihoza nibaza nagutera n'imikosha. Kabisa. Samia, shaka utubwire ibintu nipo yagutangaje ko mumaze kubana utarumwitezeko. Je naratangaye. Egiza mikrofone. Naratangaye ukuntu dushobora kubaho dufungura ubuzima bw'ukuntu bugoye cyane cyane bw'Ibujumbura. Ntawe uja gusoroma ikijumba munsi y'urugo, ntawe uja gusoroma isombe. Ariko kuva tubanye jewe nta musi n'umwe ndabona imbaburira ritatse. Wow. Ubahwe no muntu umushinga ntahe n'umugabo. Oya ni Imana. Imana mugifasha uyifasha niko bavuga. Yego. Tifasha nogira ngo Imana niza kubikora. Kandi usanga hariho n'abantu bafise ibihimba byose ugasanga gufungura burya hariho n'abara badafunguye kandi bafise ibihimba byose. Rero ivyo ndabishima cyane kandi ndanabimukundira gose ukuntu yitanga kagerageza uburyo bwose ntagire ico muburana. Yego Nipo Imana gwizagire cyane. Murakoze cyane. Hanyuma wewe nawe nibihe bintu urazi ko bavuga ngo umuntu uramumenya mutarabana amaze kubana ukamenya gose kurusha uko warumuzi. Nibihe bintu kuri Samia wamumenye ko utari umuziko wagiye gutangara mubana bwati madamu wanje kumbe nuko ameze? Haya nakubwire umuhungu aciye ubwenge ntakunda umukobwa ngo ni kubera ngo bivyiza canke ibi bibi. Imbere yuko ukunda umuntu ubanza ugakunda uhagaze imbere yawe. Ibindi byose bimugize nimba ari umurozi, nimba ari gisuma, nimba ari ndaya, nimba ari iki, bwa bwenge Imana yavuga ati ndakuremanye genda ubukoresha. Nimba ari ivyo wamuhinduye se akabiheba canka agahinduka kabundi muntu. Iyo ukunze rero umuntu umukunda n'umutima we wose. Kira noneho nasanze ari umwiranda. Ntaco novuga ngo munyuma ngo nasanze ngo ameze uku ngo birantangaza ngo kumbe ngo binasanzwe wikada. Urumva ikibazo si ico umukundira. Ahubwo hari gihe usanga peut-être waruzi ko ari mwiza munyuma ugasanga ahubwo ni mwiza kurusha mu ngeso, mu tuntu akora, ukuntu yihangana, ukuntu avuga. Maybe waruzi ko atavuga munyuma ugasanga aragutera inkuru cyane. Urumva utuntu nk'utwo wasanze utaruzi ambere watumenya uko mubana. Mucamake je nakubwira yuko uyu unya tumaze gufata ingingo ati je ndafashe ingingo nzogukunda ubuzima bwanje bwose. Novuga ko twaciye twugururanira imitima camuramenya nta kintu na kimwe umuntu yahishije uyundi. Ibintu byose umuntu yabishize ku rutaro arabikosora arati bihumbwa hama dusigara turi
bashasha yego Okay, twarabonye amafoto ya mariage yanyu. Nanavuze félicitations muri introduction kwa mwarubatse urwanyu kandi Merci byari beaucoup. bisa neza cyane gose bwitabwa n'abantu benshi naratwaye amafoto y'abantu bagwitavye. yego Mu nteguro z'urubanza mwari musanga mubana imbere ko yuko mukora ubukwe ariko mu nteguro ni bihe bintu vyabagoye cyane canke nibihe bintu vyakugoye kurusha ibindi. oya mu nteguro ntitwabana avuga ikirundi neza twabana mu rukundo Mwabana mu rukundo. mugabo gusa nyene twari turi kumwe nyene ibintu nyene vyatugoye urubanza rwo ariko rwose rwitwa mariage rutegerezwa kuguseresa mu mutwe urumva je nagiye kumva ko ntekanye bampaye ati vuga ijambo rero ushime nawe ugaragaza kari ku mutima nahise mbona ategwa rubanza nariko ndiyumvira ko rutaza kuba rurabaye sinariko ndiyumvira ntari abantu batahura ukutariko sinariko ndiyumvira ngo ntiruza kuba ngo kubera ngo bintu ngo bishobora ngo guhinduka nako ndiyumvira ati kubera mbona intambamyi y'uburyo iri kiragorana ati je ndabona ko hari ibintu nyene biza gupfa ariko Imana irabikora ndashimira n'abanshigikiye bose Imana aho bari ibahezagire nukuri barakoze nayo mbarizwamwo ari nawe muvyeyi wanje Yubahwe cyane Patrick yarakoze cyane n'abandi Imana ibahezagire yego mariage nta kwezi iramara ibaye kubera amakuru tuba tuyafise ukwezi kugira guhere mukoze ubukwe ariko umuntu ariko aramuraba Sami arabona ko ari mukuru nka bebe hari ibintu vyadutse mu bisi heze mugomba mutangure hari ibintu vyadutse banzurindi haguruka utaye wa mukobwa mu misi ngahe ngo naka yibarutse kandi ngo mafoto ya mariage ngo maze ngo amezi ngo 2 3 asohotse ejo urumva nipo uyu munsi usikara umusare sigeyo namana atakuzi urumva ejo uzobona bavyadukanya abantu ku marezo sose bavyanditse uzovyakira gute wowe turi kubajana fasi bataravyandika kubera ko haraba bavyandika nico cakuzanye none urumva nipo ngo banza kwisekiriza nenda kubaza isezerano twahanye n'Imana bararize haryo bazi kandi umwana avukira amezi 9 avukira amezi 9 nyene nanje navukira amezi 9 nawe wavukiye amezi 9 cyane n'ubundi azovukira amezi 9 none ikibazo kiri ni wabona bariko baravyadukana buza bimeze gute we na Sami kuri twebwe bumva ducira urubanza je kandi je atarije nzo ndikunda bibamwo je rero nanje bari biko barabinyandikako nzobabaza ati nimba abaganga barihenze ko amezi 9 adakwiriye ati urose umwana ati umwana akwiriye naho urumva nta rubanza ruzoba ruri inyuma yanje eka nzoba ntekanye niko ndivyinira amayaya ubundi amezi umwana avukira akamenya abavyeyi biyo bana n'abandi bavukira 7 bavukira 6 bavukira 8 umunani ngo ntabaho niko numvise 7 6 gutyo ni 9 donc ivyo bizaba bizi mwe babiri ko umwana no waye numwe mwamu unavyadukanye gute ko wari waje kutubaza iby'urugo wowe wavyinjira y'umugo uwo mwana arimwe mu rugo ari hehe uwo mwana arimwe mu rugo wowe wamuteruye reka shanze tugaruke kumuterura mu minsi ngahe ahubwo rero kanibwira abantu bakora biganiro baryohewe gushigikira umuryango wa Nipo Simple nibazi ko murabizi ko muvyeyi yagira yibaruke akanya ibintu vyinshi uduhuzu amata pamperse ibintu vyinshi jando muvye ndabizi ko biruhisha nimba ukunda Nipo Simple nimba ukunda couple ya Sami na Nipo Simple gira ico ukoze baraduhara imikashi ndashaka kuyipininga mu commentaire amafaranga make muramubona ko benshi bagira birthday shower canke baby shower niko ko babizi ko inyuma y'ivyo hari ama dépenses menshi akene bashaka gukenerwa shigikira couple umwana azavuke ashikira mu bintu bikwiye ariko kandi washikiye n'amasengesho kugira ngo umwana azashika amahoro n'umuvyeyi aze mushikana muri ko murabizi ko bitaba vyorosha Nipo shaka kugira duheze ikiganiro shaka ndabizi ko muzanye n'umugore wawe mugabo mushaka kutubwire mugire ibibazo naga challenge mubazanye ibibazo bitatu mutari bwabazanye canke vya bibazo uzi yanka kwishura
bitatu ntumugirire ikigo ko naraza kwikubaza Samia uramubaza nipo ibibazo bitatu kimwe ku kindi ewe banzuzimye kamera kimwe ku kindi nipo uramubaza Samia ashakubaza hama je nzobandi arbit ndamubariza ngaha canke aha nyene jewe ndavuga ati wowe araguhamije ndamubariza aho wumva canke ubwi nje ndabandi arbit ndavuga ati Samia araguhamije canke nipo nta miyaga bamushiriyemo uza kuvyishura byose muhitse asha buretse turakirondera mu nyuma igikinye tibwira abafana nyine turakirondera tukibura tibwira abafana ati ubuza gutsindwa nukuwutsinda ntaco je n'abafana tubaza kirondera twagiye ziko nkubisa akantu man simba navyoroheje rega na jewe sha uri mu journaliste pe abandi bose barigirisha Sesheri ndakubaza iki konzi byose ubinyishura tangiye gutwenga utaramubaza Beshi hamwe nopfa wovyitwaramo gute byongora kubamwo cyane abana bo ni ikihe wokorera abana bo busigaranye abana no batunga hagerageza uburyo bwose nanje nkapambana kuko ari je no basigaye ndi umuvyeyi ndi umwe nkabandera ubuzima niki ntaragukorera kuva dukundanye shiri asha ukivuge hakujanye asha ciyumvire umujournaliste yatubobi ahubwo wowe uko bazi ibibazo bigoye uyu napfa ngo uzocugira iki ivyo gupfa seri vyari birimwo tuvuze ibibazo none ibibazo bigoye nanje ngora kusha n'umugore wa kiri napfa gashaka kugira amasene mu mutwe wapfuye ashambabara mu buzima Samia uriyumvira ico kintu ataragukorera tumara amazi kaduca ugikora vuba wowe umusi wa mbere ukunda byakugendekeye gute mvutangiye nanje kumbaza nawe nakubajije sindavyibuka hari kera aracibuka turacibutsa ico kirananiye kuko je mbona atakintu na kimwe atarakora zose yarabikoze ndatsinze rero banyemeje kwe nanzi ko bagira kirondere cyangwa uramubikiye uramukingiye ikibabo oya ntankingira ikibabo eka sawa Samia nawe mubaza ko karenze ako nawe turamubaza nawe uratwishura ikibazo kimwe nico nza kubishura twishura byose muraba muraciyumvira Samia nta kibazo ufise mubaza nipo reka ndamubaza ndaciyumvira ntaco nipo burambaza mugufise ibibazo bigoye reka kumbaza abivuyemo oya ubivemo gute afise ibibazo bigoye reka nawe tukubaze none mbega ko wavuze ngo warabaye umuvyeyi urubatse canke bibero asha ndavyumvira kwera uribana ubu wenyene n'abana banje nco vyumva ndaguhamije yarazi ngo sindavyishura jewe ngangari Samia babuze ibibazo umubaza ngira ndamubaza sheri umusi nibarutse uzonkorera iki neza ikintu ca mbere
tuzoba twambaye ibisa jewe na wewe n'umwana zoza nkuzaniye surprise icyo utarabona mu buzima wow icyo utarakorerwa n'uyundi icyo utanakorerwa n'uyundi nipo nshingira chef de poule atari jenzo umuvyara nta kindi kibazo nta kindi ico kimwe kirakwiye vraiment nanje naco nokuyumviriye okay reka je mpereze ikibazo kimwe nshaka kubaza Samia urafise abagenzi b'abakobwa yego canke b'abadamu abagenzi b'aba mama ni bake ntaco ariko nibaza ko urabona ngene abandi ingo zindi zimeze ingene bimeze canke urashobora kubiyaga n'abandi bantu bakubwira ati umugabo wanje ameze uku nuku umugabo wanje ameze uku nuku cako batanakubwiye mugabo vyumva birengana bihita ugiye kuraba nipo ukuntu agufashe n'ukuntu ushaka kuba bimeze nahajya tutaba turi tutabona hajya muhurira muri babiri ni bihe bintu ahubwo rero okay reka ndakibaza mwese ni bihe bintu nipo wari wibaza ko atoshobora kubera ko ashaka kuba adafite ibihimba vyose ugasanga ahubwo abirusha bari afite ibihimba vyose haba nta wewe nipo mu rugo uno munsi ufise urugo urasumira umuryango urabona ko ahantu uba aba mu ngagara abantu bose ashaka kuronka amafaranga yo kuriha mu ngagara inzu canke kugaburira umuryango nyene nk'uko yabivuze kubambika kuronka amavuta bisiga ibintu nk'ivyo niyo bintu wari wibaza ko bizokugora kera ukiri umusore mu rugo ariko ugaca usanga uyu munsi Imana iragufasha urabishobora vyose kuze numva ko ndi umuhungu numva ko nzotegerezwa gukora nk'ico nyine umuhungu ategerezwa gukora je sinumva ko ari ikintu combera limite kugira ngo sinshike kuri iki narumva yuko kuko je cyambere narinzi ko nzorongora narinzi ko nzogira umuryango gusa ikintu narinzi ko ntazoba mu ngagara wazi kuzoba he je narinzi yuko nyine nzoba ruguru ivyo kwibujumbura n'ivyari bindimo ariko rero ivyo onya naciye nsanga ari ubuzima nariko ndinjirira Imana novuga yuko nariko ndipangira Imana nayo ipanga ibindi mugabo nka jewe nari niyumvamo nyene ko ntegerezwa kuzogira umuryango kandi ubushitsi yego nta kindi rero kingora mu rugo vyose birakorora ko waje mu rugo uwishizemo kuzobishobora nivyo vyaho utabona nari nzi ko nzobishobora ndakwemera turabona preve uyibonye turabona preve undi hariho arabamimzi barabandika ngo bagore ntabanga tugira ibanga murarigira tuba tubibona ko ibintu byose ari sawa Samia wowe ni bihe bintu wari wibaza ko atazoshobora ariko usanga ahubwo n'igikoko byose arabishobora ku murongo ni sawa byose je ubwa mbere naribaza ati none nk'umunsi nagwaye bizogenda gute ariko naciye sanga ibintu nibaza nasanze ari ibintu bisanzwe cyane kuko jewe ngwaye arateka kandi ngira kanugihe washika wabonye yuko yariko aranakubura arakora ibikorwa byo mu nzu agakoropa ukumirwa nawe yego akoza amasahani agateka no gucumba agacumba nibaze ivyo byose rero cyane kuri nipo warahezagiwe vraiment ivyo byose narinzi yuko atazobishobora ariko rero naciye sanga bishoboye kandi hariho abapapa bamwe bafise ibihimba bikwiye umugore wewe agwaye acahiga nk'uwundi muntu aza ati ingunkorere ibi ariko uyu nk'iyo ngwaye nyene atabona yuko naremvye cane hamwe nyene cane ntashobora kurondera nk'umuntu aza akamubwira ati
nuze ufashe ibintu muhira oya aravyikorera vyose nipo hari ikintu nshaka kukubwira ndanibaza ko n'abantu benshi baza kubivyandika mu commentaire uko kuntu umeze yego uko kuntu umeze ndiko ndavuga indani muri wewe umunezero ufise ukuntu upositive ibintu vyose bivanye n'ukuntu waremwe nukuri hari abantu benshi bari mu nkoko wawe bako barasegereza hari ko hari muri ville yego abantu benshi bameze nk'uko wawe bariko bumva umengo nibitabwa ni bihume nkuko babivuze abantu bobo niko bakubona ariko wowe siko wigeze wibona byatumye ubuzima bwawe buryoha na message ngira abantu batumye ubuzima bwawe bwora gukora ko mu mutwe wawe washize ko jewe ndi umugabo je ndi umuhungu je ndi umuntu nk'abandi je ndashoboye gukora kino kintu ndashoboye kuryoherwa ndashoboye gutwenga ndashoboye kuja mu bagabo bandi bituma unabishora kuvuga ati ikintu yo wacizemo uragikora ikigakunda ivyo bintu uzokwame ubishimira Imana ko n'ingabire wahawe si ikintu gisanzwe kubona umuntu ameze nkuko ku wawe tukubona kuri tangaza kuri njana twaye kuri match ya basket uri kuri hyping abantu uri kuri uremsinga uhereza umunezero abandi bashaka kuba bafise n'ibihimba vyose badafise yezo bintu uzokwame ubishimira Imana ubwira Imana ati jewe warakoze kundema uwo kugira ngo ushobore gutera intege abandi bameze nkuko jewe meze canke banakomeye bumve ko boshimana ko bafise ibihimba vyose bumve ko ubuzima buryoshe nubwo hariho kuko ushobora kuba ufise ibihimba vyose mugabo hari izindi ngorane ufise ubuzima ushobora kuba ukenye utaronka ico ufungura canke umeze ukuntu ubuzima bwawe bworoshe buzokoroha nico kintu numva novuga nigiye ku nkuru yiwawe ubuzima ubworoheje buroroha cyane yego sinzi ko hari message wotanga naho ngira duheze ikiganiro nyene byinshi wabivuze nukuri ahubwo wewe wogira ngo ni wewe ugendana ubumuga ukuntu kukubera wabisuguye nk'ubibayemo kandi nuko ngira mugerageza kwishira mu mubiri wawe kugira ngo kurinda nagushimiye cyane wabisuguye neza merci Umurundi kazi akoze cyane ni kuvuga yuko ro message ku bantu bagendana ubumuga nk'amashirahamwe twitwa bitahuye kare abajejwe ivyo by'abagendana ubumuga arakwiye kudufinansa kaduha uburyo tukaza tuduga ruguru nabo tukabayagisha tukabumvisha tukababwira tukabasigurira kuko bariyo benshi hariho abikumira hari abazitije ubuzima bwanje hari ufise amaboko abiri akomeye yose agendera kwibekiye gusa no kuguru kumwe yacitse nka kumwe agaca yumva ati je ubuzima bwanje bwaraheze narapfuye jewe nzobaho nyine ubuzima bwanje nza gusega nico kizontunga gukoresha biga bihimba vyo bigikomeye bimeze neza hariya gusega umuntu ataco mwasezeranye n'uwo mwakivuganye kugira umwibutse ati mbega byo twavuganye gute umutima urabanza kukurika ico rero ndumva yuko ababijeje bogira ico bakoze kugira tubabe hafi hari bagize ibikomere bivanye n'abavyeyi n'imiryango babayemwo hariho abancinyijwe bivanye nabo nyine mu mutwe ukuntu bitahura abo bose rero barakeneye inyigisho kugira tuze turababa hafi ko nk'ubu urabona ko fondation Ngoga Patrick iri kiragerageza mugabo nawe nyene nayigerageza niyo yonyene nane kandi nta bufasha uvuga ngo irabufise bukwiye nko urabona ko yashitseho football y'abantu bagendana ubumuga mu Burundi football y'abantu bagendana ubumuga abantu baca bimvira none bakina gute ariko barakubita umupira ebana shote kabisa kurya nyene kwa abandi bose yego umva rero nkaho rero tuba dukwiriye kuronka uburyo buza budufasha abamenyesha makuru mukaduherekeza tukagenda tukigisha n'abafise ubumuga erega hari impano bafise barafise impano zibarimo hari ibihimba bigikomeye yego natwe rero tugendana ubumuga kuri twebwe nyene natwe tuguyirizwa kumva yuko igihugu hari ikintu kidukeneye ko tubwirizwa kumva yuko mbere yuko duteguteka natwe abari twe tubanza twerekana karori yego nuko rero ari indirimbo ya Saidi Braza cinza mu mutwe yumuhisi Saidi Braza abandanye kuruka amahoro yaririmbye nibaza ko yari yabagendana umugera wa Sudan Simengo cyane nibimuga sindigihume yariko bijya ndirimbo yaririmbye kwikote zose z'abafise ingorane zo mu mutwe
ndakeneye ikibanza kinkwiye mu bandi nanje ndakeneye urukundo ndakeneye ikibanza kinkwiye mu bandi sindi igihume sindi imbwa n'umuno nk'abandi kandi mfise uburenganzira bungana nk'ubw'abandi nanje ndakeneye urukundo ndakeneye ikibanza kinkwiye mu bandi nanje bana urumva rero yuko kandi ukubivuze biraryoshe gose ukuntu ucibivuga mu nyuma ati imbere uko igihugu gidutera iteka canke abandi bantu hanze dutera iteka twebwe ubwacu twanye twitera iteka ubanze bikure mutwe kuri igihume niba nabivuga wowe wumve ko utari ico wari igihe umuntu agutuka ikintu mugabo wowe uzi ko atari ico nikikubabaza mugabo wacizemo ko ari ico kirakubabaza nibaza ko utanga message ikomeye cyane Samia nanshaka ugire message uha abantu wowe urumva warongowe n'umuntu umwe mu bagendana ubumuga hari amajambo abantu bashobora baravuze bavuga ati Samia yarasaze canke vyanse abanya batazoronka umugabo abantu bavuga amajambo yatagira umutwe n'amaguru ntiyaburi ibintu bavuga abantu iyo bifuza kuvuga nabi mugabo nshaka ubwira ico babwiye nimba ari impanuro nimba ari kubumvisha ko izo mind ari za kera zashaje ngene yero kasimba Samia ijambo ni gihe wabwira dushe guheza ikiganiro nagira mbwire abantu bari kubatwumviriza hajya kugendana ubumuga ni mu mutwe kuko hari n'abantu biyumvira yuko bakomeye ariko bakagenda baramugaye cyane ivyo bre jewe mbere kenshi nk'iyo turi kumwe ntabwo nigira nibuka yuko afise ubumuga abantu nyene baravuze byinshi tunone nk'ubu urya mukobwa amukurikiye kubera amafaranga canke ngo yamuhaye imiti cyangwa abandi nabo bakavuga ngo yantwaye kubera amahera oya je namugiye ko kubera urukundo rero abantu baze baravuga ibintu babanje kwiyumvira yego cyane gose reka je mugwetse ikiganiro basabira imigisha uze mwanaye mukundana urukundo rwanyu ruze rugume ruryoshe tumwe tubabona ubuzima bubandanya butera imbere tuzorenza 80 neza mwe mukundana ntihagire ishitani izobaja hagati turayasi mu izina rya Yesu amen ego reka ndabashimire ko mwatuganirije mwatubwiye histoire yanyu nibaza ko ari abantu benshi baryohewe kandi bigiye kuri histoire yanyu benshi rero reka ndabashimira ko mwaduha mwanya wanyu Samia waraniruhiye urumva yemeye kwicara tegamiye ndazi ngere babimeze kwicara tegamiye meze nkuko rero yatwihanganye Samia merci beaucoup mana courage nawe nipo akoze cyane reka rero nshimira abakunzi bacu badukurikiranye uyu munsi merci ko mwaduhisemwo merci ko mudukunda mudushigikira interano ya mbere nifuza kubasaba muri umwanya ni partage iki kiganiro gira partage sondaho hepfo ya video hari ahantu handitse share canke partage hama ugereza abantu babiri canke batatu bumviriza iyi histoire nishaka kubura ikintu bamarira kubera ko ndi sûr ko hariho ibintu bizima byinshi byavuga muri kino kiganiro bishobora gufasha benshi rero nimba ukunda abo bantu mugendana canke abagenzi bawe bahiye link ariko niba udukunda cyane gose yipartage hama udufashe gushikana ubutumwa kure hanyuma ikindi naco nuko mwobandanya mudushigikira nimutayakora subscribe sinayivuze mu ntango mugabo yikore kubera ko niho bikorohera kuronka ama video yacu vyoroshe utarinze kuja kutypinga ngo urondere izina rya Siren Vibes ko curanka notification mu telefone ko ikiganiro cyose kigiyeko rero yari Ozira ko tukiri micro abatumire banje yari Eric na Samia aka Nipo Simple merci beaucoup naho butaha Siren Vibes TV